44 angdeng KYF aphan kesik kedang phan 70 anke tanglo pusi KCS amaiphu pen kapachini. Diphu Mentila Rongmarjong along ta mesen pen Rongker karkledun. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang arideng pen kaselam pontang kacheleng atovar kangpu asai kedeng. Kardom, aphrangsi kadokave aphan tame adap keme akardom pajirlo. Morning News along pen neli Thare Chesong Teron. Non birta angton pen arju-ik tha. Non kevangji 44 angdeng Karbi Youth Festival aphan kesik kedang phan 70 an plengtanglo pusi KYF amaiphu pen KAT News Channel apherangke atum Thangthang niphai 5 arni kahumri dam ahut nangpachinidun. Thangthang 5 arni KAT News apherangke lapen Karbi Jutang Asong mate KCS amaiphu Chandra Sing Kro aphan karju ahutsi laso abirta longdam. Karbi Riso Nimso Rong Aje along pacheton pen Taralangso Jutang Aklam along khei barim ahithi kulat kelan heihui doji. KCS amaiphu laso alam KAT News aphan kepachini pen pining arong aje ahut keprekjek ketheklongji ke Nothengpi ahem henlo. Nothengpi ke Karbi asimbon lo puta KCS amaiphu ningje. Kevangji Thangthang achiklo 15 pen 19 an katalon ponji aphan Tirikam ahin pen kesik kedang non an tangrangrang asonsi thekdam longlo. Non an phan 100 pen phan 70 an abangke ketang pon asonsi theklong. Laso angbong pen kekim kerang penang an keklem pon nangji dolang puvoiphit seta neli ning kethedam ateng abangke non nipho pen angbong petang thai unji pusi neli ning chethedam. Athe abangke lahelo, Tirikam amei atum dode sangseji kam keklem. Meiphu chunbang pen chenglok kedo an sub committee a convenor atum methang methang asai kacheklem abang dode sangse kachepaduk ajo pupe arnalo pupe alanglitum keklem kachepaduk pen thekdam longlo pulo tangte la nipho angbong keklem kedam amo an tame tang-etji pusi neli abangke ning chethedam. Sonthotsi nelitum KCS Tiri amei ahin pen sitame keklem nangji an asai ketang asonsi dolo. Lasi kevangjilang apor ahut Karbi akhei ajutang keklem kedam kacheto ansose kedothuji aphan neli Karbi Anglong kedo-an Karbi arat aphan neli song Tiri amei ahin pen chiningrilo. Lapen kevangjilang apor ahut anuttin sitame labangso jutang jubat amo ansose kapangcho ponji aphan non kevangbom labangso 44 Rong Aje along riso ejang pen chenglok sarpo sarpi aklim angphar sitame methang methang apindeng sumpot chingthang pen Rong Aje along aron along nangpidunji aphanta chiningri thule thot. Labang ke lahelo, penang labangso Rong Aje along nelitum Tiri amei ahin pen kachopha ateng pulote Karbi pen ang kaprek akhei atum sita Karbi Anglong arlo kedo-an akhei nelitum kachopha pon do, kadokave khei 12 sose akhei atum amethang methang ajutang ajubat akilun kekan nangchepaklangdunji. Lapen anpar sitame halapu ethnic food exhibition, mane khei barim atum kecho kejun lapen ajutang jubat labangso kechepaklang ahithi tame kangpu pon do. Non an hadak kadokave khei 12 atum hem nangchikim bomlo. Halaso ahem alongsi akhei tin atum kachoboche lapen kecho kejun amo haladak ilitum thek pon longpo. Diphu Mentila Rongmarjong arong along ta pini Thangthang niphai 5 arni Rongker karkli dun abirta KAT News asai hem along birta nangle. Karbi Anglong Autonomous Council pen Rongker karkli arni kepathik apot arni ateng pen pini Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong angkang prekjam ahavar along Rongker karkli abirta nangli. Lasonsi Diphu Mentila Rongmarjong along ta Rongker karkli asai mesen pen kepachundun abirta nangli. Kurusar Jonasing Tisso pensi labangso karkli along japonlo lapen karkli along vomut vokan ta mesen pusi pachini. Mojasing Tisso pen nangkepachinidun ke pining angbong ke mesen pensi dampo lapen kedok kethak kesukun-e pen sitame kejok doji pusi kurusar lapen rat atum aning chethe rintilo. Hamphang isi pen nelitum vojon 16 an nelitum en, sitame vojon 16 angbong pen akan si par-e adet asonsi theklong, lapen kaparvi apijon ni do, la keba murti anat vo apijon parvi phra do, baki arlok anat ta jon, jonni avo parvilo, lapen hanve ta chinto-et. Lasi nelitum pini keklem angdeng abangke non an abangke vokan vomut ta mesen. Lasi nelitum pini angbong ning chethe, lapen nelitum kedo kethak sitame kesukun-e pen sitame nelitum asap o kejok doji pusi nelitum ning chethe. Kurusar atum an sitame lapusi alangtum anuttin ta aning cheparong, aning chethe ke lahelo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang arideng pen pini Thangthang niphai 5 arni 2017 pen 18 aningkan apharman Karbi Anglong Autonomous Council Work Department on time special grant pen pavers block kaselam pon kecheleng atovar PWD road pen Gilani lapen thu Sri Lanka an kacheleng atovar kaselam pontang adim kangpu asai kedeng. Kacheleng atovar keselam pontang adim Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang arideng pen kangpu pon along Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Horen Sing Bey, EM Madhurjya Dhekial Phukan, MAC atum Mongol Sing Timung, Prabhat Chandra Taro, PDC Chairman Ramson Rongpi pen chenglok pen an kethe keding atum chetongdun pusi birta ripdunlong. Non malomso apor aphan dihen apharman birta mo ington pon-ik sinang. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahir ingtangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethan bomlo. Non ke phre tu duklo. Neli ta hem kimi kim bomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selam ponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. Atur Kimi Academy, Rukasen, Amlapatty, Diphu 782460. Affiliated to CBSE, New Delhi. Admission open, Montessori up to class 9. Issue of prospectus and admission form from 1st of December 2017. Facilities like boys and girls hostel, audio visual teaching aid with projector, smart class, Next Education India Private Limited, arts and dance classes, etc. Montessori classes will start from first week of January 2018. For admission details, please contact 03671 273084 or 7896 971592 or 8724068454 or 8472091 283. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Non Hajong KAT News Channel abitung atum pen ningkan isi pen Kangthilangso picnic spot along kejui kelang pen anparta birta kepangrum damji aphan pura kahumri dam. Assam angkangpi angbong pen kejui kelang athai ke-ongnei lapen kejui kelang atum kebornei adim pen ke Karbi Anglong district ta elonglo. Pini arni anta Assam angkangpi pen anparta prekjam a-state pen kejui kelang aphan kevang atum chimit melang. KAT News Channel abitung atum pen ta kedamtang aningkan ason thakthaksi piningkan sitame kejui kelang aphan Kangthilangso along pali damlo. Kejui kelang adim kelang mesen ajok ongdung picnic kecho atum kevang aphan chetong. KAT News Channel apherangke atum pen kejui kelang kevang atum aphan karjupon ahut alanglitum pen kelang mesen adim aputhak ningje rinti. Sitame ladak mesen barpi barso kachiti adim kekim kerang ponthu donangji lang lapuson ta ningje rinti. Athema penang an atum barpi barso kachiti adim kahelo pen ajok tebok terai along kachiti lapuson ta do. Lapen chotun chodang aphan langsun angsong pen lang a-pipe selam ra along chorbi krai asonte mepikji. Anparta penang an atum angsong alangsun kelang damji aphan karlu dam atum ta do. Lasi kepalang damji aphan karlu adim mate railing selampi asonte mesenji. Langsun abi lapen langsun along an kepadamdedetji aphan steel a-railing asonsi pilote ansose langsun kelang abolon dopo puta ningje rinti. Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Horen Sing Bey pen 2017 pen 18 aningkan apharman kapanong pontang atangka pen MNBT kacheleng atovar PWD Sarsenot pen Sojong an kaselam ponji aphan long-e kesom lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen sitame soil conservation asai kam pen Orchidarium cum water harvesting asai keklem ponji aphan long-e kesom. Labangso ajai Meghalaya EM Madhurjya Dhekial Phukan, MAC atum Mongol Sing Timung, Prabhat Chandra Taro, VDC Chairman Ramson Rongpi, Mongol Bey, Rong Asar Monsing Ronghang pen chenglok penang an atum chetongdun. Anparta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen sitame soil conservation asai kam pen Orchidarium cum water harvesting asai keklem ponji aphan long-e kesom pon ajai Meghalaya Karbi Anglong Autonomous Council pen kethe keding atum kachetongdun pen anparta sai kam sai phu atum kachetongdun abirta ripdun long. Pini morning news abirta abang ke lapu-an si kangton pon-iklo, langbom ta KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.